Wel, y syniad efo ti'r criw Cymraeg gwas 5. Beth ydyn ni eisiau? Mwy o arwyddion? Mae croeso yn y fynedfa ac mae posteri Cymraeg yn y coridorau. Ond dydy'r posteri ddim yn ddiddorol. Maen nhw'n hen ffasiwn. Iawn. Wel, mae posteri wych gyda'r clwb ieuenctid, posteri doniol, posteri pobl enwog fel Gareth Bale, mae'r posteri yn Cymraeg a Saesneg. Beth am ofyn i Chris neu Kelly o'r clwb am help? Gret, ond mae cyfarfod y criw Cymraeg heddiw. Dim problem, allai ofyn i Chris danfon copi o posteri ar WhatsApp. Gret. Helo Lloyd, y syniad yma ti ar sut i helpu athrawon i ddysgu Cymraeg. Tiwtor Cymraeg ydi mam i'r mentoriaeth. Bydd hi'n awgrymu bod tiwtor yn dod i'r ysgol bob amser cinio i helpu'r staff. Faint mae'n costio? Bydd dim cost. Mae'r mentoriaeth yn helpu busnesau i ddefnyddio'r Gymraeg. Maen nhw'n hapus iawn i helpu ysgolion hefyd, yn enwedig y staff. Ond be arall all nhw'n wneud? Cangerdd, quiz, noson karaoke, twmpa. Karaoke. Gallu ti gan i Delilah fel Tom Jones. Be amdano di, Emma? Wel, dwi'n gallu dawnsio. Beth am sioe dalent Cymraeg? Syniad anhygoel. Fel Britain's Got Talent, ond mae talent yn o'r ysgol. Bydd gyfle i bawb wedyn canu, dawnsio, triciau, canu'r piano. Bydd o'n wych. Bydd eisiau antadec ac wedyn panel. Bydd llawer o waith i wneud. Ond bydd pawb yn defnyddio'r Gymraeg, a bydd pawb yn weld y Gymraeg fel rhywbeth gyffroes. Rwy'n cytuno. Nid dim ond pwnc academaidd. Hefyd beth am ofyn i bobl ifanc o'r ardal sy'n siarad Cymraeg i helpu? Mae hynny'n bwysig. Reit, mae tipyn o syniadau hefo ni rwan. Posteri dosbarth Cymraeg i'r staff, sioe. Gwych. Criw Cymraeg amdani. Hei! Mae Chris newydd danfon copi o'r posteri. Wel, y syniad efo ti'r criw Cymraeg gwas 5. Beth ydyn ni eisiau? Mwy o arwyddion? Mae croeso yn y fynedfa ac mae posteri Cymraeg yn y coridorau. Ond dydy'r posteri ddim yn ddiddorol. Maen nhw'n hen ffasiwn. Iawn. Wel, mae posteri wych gyda'r clwb ieuenctid, posteri doniol, posteri pobl enwog fel Gareth Bale, mae'r posteri yn Cymraeg a Saesneg. Beth am ofyn i Chris neu Kelly o'r clwb am help? Gret, ond mae cyfarfod y criw Cymraeg heddiw. Dim problem, allai ofyn i Chris danfon copi o posteri ar WhatsApp. Gret. Helo Lloyd, y syniad yma ti ar sut i helpu athrawon i ddysgu Cymraeg. Tiwtor Cymraeg ydi mam i'r mentoriaeth. Bydd hi'n awgrymu bod tiwtor yn dod i'r ysgol bob amser cinio i helpu'r staff. Faint mae'n costio? Bydd dim cost.
Mae'r Mentiriaeth yn helpu busnesau i ddefnyddio'r Gymraeg. Maen nhw'n hapus iawn i helpu ysgolion hefyd, yn enwedig y staff. Ond be arall allan nhw'n wneud? Cangerdd, quiz, noson karaoke, twmpa. Karaoke. Gallu ti ganu Delilah fel Tom Jones. Be amdano ti, Emma? Wel, dwi'n gallu dawnsio. Beth am sioe dalent Cymraeg? Syniad anhygoel. Fel Britain's Got Talent, ond mae talent efo'r ysgol. Bydd gyfle i bawb wedyn canu, dawnsio, triciau, canu'r piano. Bydd o'n wych. Bydd eisiau antadec ac wedyn panel. Bydd llawer o waith i wneud. Ond bydd pawb yn defnyddio'r Gymraeg, a bydd pawb yn weld y Gymraeg fel rhywbeth gyffroes. Rwy'n cytuno. Nid dim ond pwnc academaidd. Hefyd beth am ofyn i bobl ifanc o'r ardal sy'n siarad Cymraeg i helpu? Mae hynny'n bwysig. Reit, mae tipyn o syniadau hefo ni rwan. Posteri dosbarth Cymraeg i'r staff, sioe. Gwych. Criw Cymraeg amdani. Hei! Mae Chris newydd danfon copi o'r posteri.